chinga adikta re·baani ja·mano a·dim muraramo ian motol chart cha·engamo chart. Adikta cha·engjok manderang, ia mande bilgipade cha·totomatengjok nibo TikTok. Nike chinga plastic rarakomo chijol gimik mitchiangang. Ua nikatgipan mo uno a·palo flag songa donga, ua baksa Bangladesh mo, iade Indian ong·aenga mo. Ia wall ka·rike nanga subscriber-rangko, 10,000 subscriber-rangko on·atbojok mo, ripengrang mo. Dolongo neng·takmitingo, uan song·aia mo ripengrang. Ia aibo song mo. Bye bye, sakantikon mitela. Hello guys, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa blog video-na mo, Sunil Mangsang blog channel-ona. Temang na·simangko anga grongkija ru·utaha, nikeming da·alsani bako na·simangko grongtaina gita anga na·simangni video ra·bajajatenga mo. Temang ian chinga Baghmara Siju, Rongara, ian ia Rongara mo, Bangladesh border samba. Temang na·simangna rama joljolko mesokatna gita, ramarangko mesokatna gita na·simang video-ko ra·baenga, juna anga video ra·baengachim na·simang niangpachina mo ripengrang mo. Sakantikon mol·mola, dakeming chinga adikta re·baani ja·mano a·dim muraramo ian chinga pickup-sa re·baenga mo, dingtang personal gari ra·ode jilum ong·a aro garirangde namja. Dake gari chonchongiparangde nosto ong·ringaigen mo ramarangan. Nigimin ra·bajajok, da·o chinga Baghmara sokbana am·eaha. Baghmara dolongona mo. Je mandean Baghmara niengachim, na·simang comment ka·atbo mo. Baghmara, Siju, Rongara mo. Na·simang ia video, angni video-ko niengachim, na·simang like aro subscribe ka·atbo, gital ong·engchim ong·ode aro comment ka·atbo, saorang donga mo. Ia angni video-ko nigiparang, uchipakni. Adikta re·baani ja·mano chinga ian Baghmara sokaha mo, Baghmara station-o chinga charang ringaniko dakenga. Maina pringni chinga cha mangmangsa re·bara walo 2 bajirangni re·baenga mo. Chinga ian cha·sikringsik dakenga, angade motol cha·enga ne, ian motol chart cha·enga mo, chart. Adikta cha·engjok manderang, ia mande bilgipade cha·totomatengjok nibo TikTok. Cha·na braka mande brakaide. Dakeming nibo ripengrang ian mo Baghmara to Rongara mo. Sorokrang ramarang tariaenga da·ode. Mitam tong·sapis, mitam tarienga mo da·osa mo. A·dim murarangko nikna nanga, na·simang nikaigen ia video-on mo. Dingtang dingtang biaprangchi re·oba iake south-ochi donga dakede nikjaenga de mo. South-ode chijim kamairang mo aro chi darirang donga, chi bisikrang jokamaia tangkamaia mo. Ia dolongara minio udarani pi galangana. Honni pi. Ia kusako. Ia kusako. Tarang to ko, tarang. Ia se kagupa demo. Finally, nide agan man·kuja ripengrang mo sokkuja, dakeming da·o Rongara bajar sokjok, da·o Rongara bajar kilometer 3 donga. Dakeming Rongara bajar ian ne, dakeming Rongara bajarko Sukobal, Mongolbal cha·ane salgni antio. Dakeming chinga ia Rongara sambao, bajar sambao chinga chi simsangchio ja·suna re·baengachim. Imitonga ian mo, nikia chinga plastic rarako mo, chijol gimik, mitchiang dakpilaha mo ja·simiksona. Dakeming ripengrang dal·giparang mo, dake je bajalo ong·bo, dake side-o doneming, side-o damsa galeming, so·e galangna nambatgen plastic-rangkode mo. Nangatpara tokona. Uano Nangatpara? Uano culvert-ko. Da·o nikanggipa na·song ian nikenga mo, ian bisep manenge watatjok, ian angni jonggipan gari salbachim mo, ian ia wall-ko nangatanigimin. Body-o nikeming manenge watata, aro bisongde jikengengode ba hala ka·ode bisongde sental direct watataigen nigimin jrip donga namaijok mo. Ripengrang, 10 kode 10 ku·rachaken ra·nangaijok. Dakeming na·song border-rangko nikangenga mo, chinga da·o sokbaijok mo ia biaprangona. Ripengrang. Finally, chinga sokjok ripengrang mo, chinga je biapona manchi re·baengachim mo, songe re·baengachim je biapona, chinga ia biapona sokaha. Dakeming ripengrang. Dakeming ripengrang ian mo chinga sokjok, chinga neng·takengjok da·ode mo. Dakeming ua nikatgipan mo uno a·palo flag songa donga, ua baksa Bangladesh mo, iade Indian ong·aenga mo. Ia wall ka·gipa srekde, ian India ong·aenga mo. Dakeming chinga walbaijok ia Baghmara sokode, re·pilbode mo, ian Baghmara dolong mo, ga·suae tiktok Indian flag-ni maiba mo, symbol, chin mo ian. Ua colour-rangba mo, dakeming ripengrang ian, angni video-ko nisoenggipa sakantikon mitela, gisik ka·tong gimikchi, angna ta·raken angna 12 subscriber-rangko, 12000 subscriber-rangko on·atbojok mo, ripengrang mo. Saoba dongenggen mo subscribe ge·jakparang, bata subscribe ge·jakparang angni video-ko nienga mo, subscribe ka·eming niatbo mo, ripengrang mo. Dakeming ripengrang angni DSLR-chi mo, angni camera-chi, ian anga photoshoot ka·ako mesokatgen mo. Anga ka·angna man·jaha name mo, nangana re·anigimin biaprango neng·taktamna man·ja mo, somai dongja, dakeming rama re·arangko ka·dojolgiparang donga mo. Dolongko neng·takmitingo, uan song·aia mo ripengrang, ia aibo na·song mo. Bye bye, sakantikon mitela.